Чурупчина хелеген жағалтаты әр мұз ағымал акцияны сылатыйдыр. Ол етінен бұйылғы күрақты хемия бәттірәхін әқтіг аста, нехелек матарангатығыр босқо мұз түңетілінді. Салғы Анна Семенова сюжетігір көрін. Чурапчин иглеген жалтады гитар, социальный хайсхлах улетигар, нехелек тюльбелере мэджи кюхтёхты кирталлар. Удёр Эрджон Тюмсюйте эмми тюхи кюхнен болан, бүгін нехелек хэтті тостырын хамандатын мусылғы дигар эмми долору түмте. Ага онна отна келендер мусылы нематгар уйретелдер, бире түтнен. Икки хинам мұллана бу ылылы бұд мустар бұд бұдлана аңандас олар оркеджағастар бұдыгар, элбоғ олақ елерге мустар бұд бартан набралады. Бұрайекі бүгін икки оға үс олған кейі күттіңілар. Оғылар себе Салгынға джин әркейлі үлілең қамсан саңа албастарғы верінен өрілері үгіз. Аңа тоқтан ұғы күпті еден, мұнық көбітен олар. Онна бұйлақ, саған ағылауы жараз. Қаз бидді тос қамандады бәйтін төлбетін ұлыларғар ұлылы бұт мұғдың әтті. Бүгін бігеқі төлбәбіт ұлықты ұқтыра, начальник Архипов Иннокентий Николаевич салататынан бігеқі мұз ағалбыттартан ұлығын ден өрдібіт, бақтан абыт. Ұжыр түмсі өстеді ол ұғыны әркейлі етіге ұйтар өләдің бұланы кен. Аныскі нәделі ұлан мұққан ұрықты ақты. Именно бұл осқолы ұлығы бар. Это мукавия, это катандаран, это чакка, холовур, болан, эркихилиите, основной сил был бен онлук. Үгес курдук Эрджону хамсаты жақтар аймағы төмәрдегар устук ден өйдебіл бары бит боллағына. Бу 11 түнче керенген нехеленелах, чурапчы нехелегер, сатавыллах сылайыны түмігер Эрджон түмсеуте бу курдук олықтоқ жағалтаны кітті бергеулелехен. Үгес социарны кағығыны бихараллара үгестерге үте холобур болуын сөп. Анна Семенова, Нюргун Филиппов, Сахат телевидениеде чурапчы.